berataan yang sudah terkoneksi di sinilah di lab Bang Said nih lah. Ini dalam mengenal diri. Sebelumnya terima kasih dulu kehadirannya, stationnya di lab Bang Said, dan tidak lupa pula sebesar-besarnya syukur kita kepada diri sebenar diri kita, syukur kita kepada Sayyidil Wujud Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihil lima ughliqa lima sabaqa wa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu ala alihi wa ashabihi haqqa qadirihi wa miqdarihil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad nurullah sirri wa sirri fi sirril a'la asma wa sifati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad nur syarifah sholli wa sallim ala sayyidina Ahmad nur wasita. Ini kaidah yang biasa banyak dipakai orang di dalam tentang jati diri, pengenalan diri, yaitu adalah man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, faqad arafa rabbahu pasadu jasad. Artinya sesiapa yang telah berjumpa dengan diri yang sebenarnya, niscayalah dia akan berjumpa dengan Tuhan sebenar dirinya. Dan sesiapa yang berjumpa dengan Tuhan sebenar dirinya, diri pribadinya itu, maka niscayalah hancurlah seluruh jasadnya. Tiada lagi ia memiliki jasad, hanya tubuh halus semata, atau yang dikatakan itu sebagai ruh. Kesudahannya kayak itu kira-kira. Cuma di dalam pengenalan diri, di dalam kita ninalah meminandui diri. Nah, ada kaidah-kaidah tertentu yang perlu kita perhatikan. Nah, diri ini kalau di Bang Said ini membagi atas 4 perkara, yaitu ada yang disebut tubuh, ada yang disebut jiwa, ada yang disebut ruh, ada yang disebut penyaksi. 4 inilah daripada bagian-bagian diri kita. Nah, jadi 4 perkara ini mun tubuh itu kan sudah paham kita. Bulu, kulit, daging, darah, urat tulang, sumsum, dan otak itu pasti kita paham dah berataannya. Allah bagi yang keilmuan inilah untuk ma'rifatullah gitu. Nah, tapi bagi orang-orang yang pengetahuan fikih boleh mendengar nih, mempelajari ini, karena emang ini tujuan hidup kita, yaitu tahu asal diri kita, mau kemana diri kita, untuk apa diri kita, dan kembali kita mau kemana. Silahkan kita gemerlapan dunia kita nikmati, tapi kita tahu kemana kita kembali. Kita mengerti daripada asal diri kita. Nah, jadi sudah diri kita nang disebut tubuh kan paham. Nah, sekarang jiwa. Apa sih jiwa? Mau tahu jiwa apa sih jiwa? Jiwa itu terdiri dari 4 perkara, yaitu akal, yaitu pikir, yaitu hati, dan rasa. Nah, 4 ini disebut jiwa. Kayak itu. Lalu ada yang disebut ruh. Apa itu ruh? Sebelum ulun maksud kepada ruh, ulun lebih dahulu menjelaskan jiwa dan tubuh dulu, baru bisa masuk melangkah ke ruh. Setelah itu ada sang penyaksi. Apa sih sang penyaksi itu? Nah, di sini satu persatu ulun terangkan, mudah-mudahan nih bisa dipahami. Nah, jadi ulun mulai dengan jiwa. Kalau tubuh kan pian
pian paham, pian mengerti, sudah tahu, udah seduniaan paham. Tapi jiwa orang banyak ada memahami apa sih jiwa. Jiwa itu apa yang ada di pikiran pian. Ketika pian berpikiran, disitulah jiwa. Ketika pian menelaah, disitulah akal, disebut jiwa. Ketika pian bergerunuman dalam hati, nah gerunuman hati pian, itulah jiwa. Ketika merasakan sensasi, karena ada kecemasan, kesedihan, kegembiraan, kesenangan, kebahagiaan, itulah nuansanya jiwa. Lalu bagaimana jiwa ketika jiwa ini mesra di tubuh, mesra di sini, nah apa disebut ini? Jasad. Lalu manusia jasad, tiada semua jasad, tiada semua manusia itu hidup dengan ruh. Ia masih di jiwa, masih di jiwa dan memiliki jasad. Nah itu paham sudahlah. Nah sekarang bagaimana sih kita bisa mengetahui tentang ruh? Tentang ruh, apa sih ruh? Wa yas'alunaka 'anir ruh, quli ruh min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Bahasa Al-Qur'an itu kan mantik, situ ada mantik. Artinya jangan diambil yang tersurat, kita tersirat. Tersuratnya bahwasannya bila engkau ditanya, kalau di dalam translate-nya kan, ya Muhammad, bila engkau ditanya tentang ruh maka katakan olehmu, ruh itu urusanku. Apabila engkau itu diberi pengetahuan niscaya sedikit. Nah kalau di situ itu mental pian kada paham seumur hidup, kada paham dengan ruh. Dikira pian ruh nih karena di dalam tubuh, bila mati keluar, kada. Bila pemahaman pikiran pian kasih tu uma sakit banar pian hendak bulek kena. Nah ruh itu keselarasan antara jiwa dan tubuh baru bisa nyata ruh. Nah itu dululah definisinya. Sekarang penyaksi, perangkat utama kita penyaksi. Nanti ulun bulikakan dari penyaksi sampai ke tubuh ini keterangannya. Terus apa, pantau aja teruslah. Nah ini terima kasih dulu kehadirannya sahabat berataan lah. Alhamdulillah, mudahan ini bisa bermanfaat. Nah yang jelas sang penyaksi, si penyaksi ada pada penyaksi perangkat utama kita. Nah nang mana penyaksi ini disebut sebenar-benar diri. Penyaksi ini disebut ia sebagai diri nang laisa kamislihi sayun. Telah datang di Quran itu kan ada surah Al-Insan ayat 1. Silahkan buka masing-masing letelatil Quran, Google-nya kan ada. Nah silahkan buka, di situ pasti ada bunyinya Al-Insan ayat 1 itu artinya aja lah ulun baca. Nah karena kita memahami dengan bahasa Indonesia nyaman sedikit. Jadi Al-Insan ayat 1 itu disebutkan bahwasannya telah datang suatu waktu dari masa yang pada manusia itu yang merupakan bukan sesuatu yang belum dapat disebut. Artinya awal diri kita ini bukan sesuatu yang kada kawa disebut, nang kada kawa diucap-ucap, nang kada kawa disambat-sambat, kada kawa dihijai pun kada kawa. Nah itu jadi buliknya tuh tak ke situ juga, harus ke situ, harus ke situ. Kenapa? Asal kita bukan sesuatu yang merupakan belum dapat disebut, kembali kepada bukan sesuatu yang merupakan belum dapat disebut. Yang belum dapat disebut tuh harus ke situ, karena asal kita buliknya ke situ juga. Nah jadi ulun ceritakan yang manakah si penyaksi pada diri kita atau diri yang sebenarnya
yang disebut diri yang sebenarnya. Kalau napas lain, kalau hayat lain, ruh pun lain. Tak kaji ilmu katuhanan, takaruh ruh aja kada paham. Sampai saat ini, sampai detik ini, nah kada ada mengertinya satu persatu tentang ruh, terkecuali orang yang memiliki keselarasan jiwa dan tubuhnya, dia baru memiliki ruh dan paham tentang ruh. Wama utan jiwa dan tubuhnya, dia baru memiliki ruh dan paham tentang ruh. Wama uti ila qalila tentang ruh. Wama uti ila qalila. Pian perhatikan betul-betul nang mendengar pada diri pian tuh, nang sebenar-benarnya. Lalu kepada nang melihat pulang. Nggih. Nang melihat lah. Nang melihat itu bukan sifat. Nang melihat itu memiliki sifat nang melihat. Nang disifatinya warna, bentuk, rupa. Adanya warna, bentuk, rupa, itulah disifatinya dan bersifat melihat. Tapi yang menyaksikan sifat melihat, bentuk, rupa, dan warna, itulah nang melihat. Untuk mencapai sekira dapat nang melihat pada diri pian, pian perhatikanlah nang melihat itu, nang nampak banget pada diri pian tuh. Kayak itu nah. Nah ini dua perkara nih. Nah lalu nang melihat ini apa, nang mendengar nih apa? Ketika pian perhatikan nang mendengar, begitu sunyinya, senyapnya, begitu damainya, begitu heningnya, itulah nang mendengar. Kada ada suara situ. Nang ada suara tuh di luar nang mendengar. Lalu bersifat mendengar inya ada suara, ada bunyi dan getaran. Nang mendengarnya tuh substansi. Itulah nang benar-benar ranai, nang benar-benar hening, sejatinya hening. Di situ tuh nang mendengar tuh. Nang mendengar tuh, nang belum masuk nang mendengar. Lalu nang mendengar ini di dalam kitab disebutkan bahwasannya aku perbendaharaan yang tersembunyi. Aku ingin dikenal. Nang mendengar ini adalah perbendaharaan tersembunyi, karena tidak ada apa-apa di nang mendengar tuh. Apa-apa kadada disebutlah ketiadaan. Sudah itulah paham lah pian. Pendak tahu ketiadaan nang sebujur-bujurnya lah. Nang nampak di diri pian guring tuh kada apa-apa sih tuh. Tahu kapian di Tuhan waktu pian guring, tahu kapian di Rasul, tahu kapian di Allah, tahu kapian di Muhammad. Bahkan diri pian sendiri pun pian kada tahu lagi ketika pian guring. Nah itu habis tuh ketiadaan bujur di situ. Itu nampak di diri pian, cuma kada sadar hari-hari telajaki gitu tuh. Lalu nang mendengar ini banyata kepada nang melihat. Banyatanya kepada nang melihat. Nampak terang. No, nang terang. Nah, ulun mantik. Nah. Nang melihat memancar ke mata pian, ke retina mata pian, melihat pian. Memancar kepada diri nang batin, batin pian melihat. Memancar ke semesta ini dan sampai ke sini jadi siru-sirullah, pandangan rahasia. Nah sekarang apa tuh nang melihat tuh? Apa nang melihat tuh? Siapa yang di dalam melihat tuh siapa? Nah itulah bilanya nampak nang melihat itu pasti pian nampak nang tahu pada diri pian, nang saraba tahu tuh nah. Ayo pian, dari bangun guring sampai pian guring, nang tahu tuh ada terus. Kemanapun pian melangkah nang tahu tuh ada dan nyata.
Ayo pian nyambati orang tahu kalau pian tuh orang nang disambati mana ada tahu pian mengaramputi orang tahu kalau pian tuh pian menyambati orang tahu sekecil-kecilnya gawian pian nang orang kada tahu pian tahu itu diri nang sebenarnya tuh ada kalau wujudnya adalah kada ada tapi pian nyata kalau ada di situ sadar pian ada kalau tuh inilah yang kada bisa pian tolak diri nang sebenarnya tuh benyata sudah diri jahiru Robbi wa batinu abdi kejahiran sang maha tinggi itu sang yang tak tersentuh itu kepada batin abdi artinya abdi kepada batin yang tunduk yang sujud bila pian sujud bila pian bujur-bujur hening di situ nampak nang tahu wadah pian tunna nah bertajalinya di nurani nah bapandarinya pian hendak kada baik ditagurnya karenanya tahu gawian yalah sana pas saja kah dulu pun nah pas saja mbah nang tahu tuh adakah yang terlindung dari nang tahu apa aja gawian dalam WC kah urang nih kadada sikung-ikung pian begawi apa aja pian nang tahu kalau nah itu diri sendiri ngarannya diri yang tajali ngarannya siapa itu ngarannya nah kena ulun sambat ya Allah mulai dari nang mendengar tuh apa sebutannya nang melihat tuh apa sampai nang tahulah cuma jelas dah turun nang mendengar banyata kepada nang melihat jahir kepada nang tahu disebut ilmu inilah ilmu nang kada bahurup kada basuara nah itu dulu pahamlah di sinilah nah artinya ada kalau nang tahu tuh ada pian adalah ada kau di kakak ramputakan di pian ada di orang Hindu ada di Kristen ada di Buddha ada di atis pun nang jadi kada mau mengakui Tuhan tadi tuh nah ada juga adanya wadah pian pun ada wadah ulun pun ada sama tunggal itulah nang tahu atau ilmu nah itu penyaksi diri kita yang menyaksikan kelakuan kita nang kada kalihatan lawan nang kalihatan nang mana kelakuan kita nang kada kalihatan garunuman di dalam hati itu pian tahu loh orang lain mana tak kawan pian di sebelah tuh mana tahu tuh nang duduk di situ mana tahu tuh nang sebelah nah pian kini gutik lawan HP kada tahu kayak apa anunya keadaan pian hati pian nang gerunuman tuh tapi pian tahu sendiri kalau nah itu diri nang sebenarnya bertajali pada nurani pian disebut siapa tuh disebut nyawa nah inilah yang bisa mengendalikan jiwa inilah yang bisa melampaui jiwa dan inilah yang bisa menyetir jiwa sehingga jiwa ini bisa selaras dengan batang tubuh tiada lagi ia akan berjasad tiada lagi ia akan bertubuh yang kasar hanya bertubuh Muhammad yang suci yaitu bergelar Ahmad Aminullah Ainul Haqqullah Rabbikul Ala disitulah keadaannya lah ulun ulang pulang nang mendengar itu siapa ia ketiadaan tuh nang ketiadaan nang la tuh nah itulah nang berkalimahkan la ilaha illallah jadi kalimat la ilaha illallah nampak di nang mendengar beturun kepada nang melihat atau la ilaha illallah ini bertampai kepada Muhammad Rasulullah kepada nang melihat baru berbunyi Muhammad Rasulullah lalu siapa yang menyaksikan tuh nang menyaksikan la ilaha illallah
nang menyaksikan Muhammad Rasulullah. Siapa? Ilmu nang tahu pada pian. Tahu kalau pian. Nah, melihat tahu pian, mendengar tahu, itulah nang dimaksud asyhadu, saksi yang bersaksi dan disaksikan. Lalu syahadat itu berbunyi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Simpun syahadat lah nang kada huruf kada bersuara kemanapun pian melangkah, di situ pasti ada syahadat tuh daim, syahadat nang kada bapapagatan. Kalau nang dimuntung ini kan bisa putusnya, tapi kalaunya nang di nang mendengar nang melihat nang tahu tuh ya kada putusan, simpunakan di nang tahu tuh ya, karena nang tahu tuh pasti ada nang melihat, ada nang mendengar. Lalu di Nabi Muhammad dingaraninya apa nang mendengar tuh? Di Nabi Muhammad dingaraninya apa? Dingaraninya Allah nang mendengar tuh. Jadi Allah itu kada perlu pian aku akui. Bila mengaku Allah itu syirik dan tersesat jalan, karena Allah sudah sedia nyata pada nang mendengar. Kada perlu kita mengakui Muhammad itu syirik namanya, kada perlu. Kenapa? Karena Muhammad telah nyata pada nang melihat. Kada perlu kita mengakui unda pang rasul, kejadian mengaji kata tinggian ketuhanan kebanyakan hayal. Lalu undalah rasul duduk tak ungut mbah datang pada guru, unda pang Allah, unda pang Muhammad, unda pang rasul. 2 kali pian mengakui sudah sedia barangnya tuh, nah sudah sedia adanya, kenapa tok di aku akui? Nang tahu tuh nyata wadah pian masa disambat pulang. Bila disambat itu syirik, walaupun cuma begretek kayak di hati, itu tersesat jalan kita. Karena ia sudah sedia sebelum batang tubuh ada nih, itu telah ada dan nyata. Ketika keberadaannya itu dituangkan, dijahirkan pada nurani, nah disitulah nyata dan nampak di diri kita lah. Nah itu makanya kan, dan ingatlah ketika aku mengeluarkan engkau dari dalam perut ibumu, dan kujahirkan nang mendengar, nang melihat, serta hati nurani ilmu nang bertajali dan bernyata. Pian kawa melihat lab ini kan lantaran pian melihat ini kenapa? Karena ada nang melihat wadah pian. Jikalau ada nang melihat, pian kada kau memiliki sifat melihat, kada kawa melihat benda-benda ulang. Nah itu. Pian kau mendengar suara ulun bepandar karena nang mendengar tu ada, lalu pian memiliki sifat mendengar, lalu pian kawa ada nang disipati yaitu mendengar suara dan lalu tahu pian lo. Nah nampak di diri pian, nampak benar, jangan diingkarilah nang tahu tuh. Bila sudah berkalam pada nurani, nah pada nyawa, awal Muhammad disebut. Nah makanya Muhammad itu jahir dengan kesendirian, perbatasan antara kejahiran Muhammad yang sebenarnya sampai ke sini. Nah, apakah Muhammad nih? Apakah jin, setan ataupun manusia? Tinggal kita aja lagi pilihan. Kalau pian maasi nang tahu tuh, pian tetap hening di dalam nang mendengar, pian lenyap di dalam nang melihat, pian lenyap di dalam nang tahu tuh, pian baka. Nah, tohek dah pian di situ. Nurani itu memancar sempurna sampai ke sini. Nah, ketika tersampaikan diri Muhammad Rasulullah sampai ke sini, ini disebut Ahmad dan dikatakan ini nah ke sini nah. Karena tunjuk ini tangan ya. Ini macam-macam orang mempersepsikan. Nih seluruh jasad, seluruh ini nah ulun kadang menyebut ini jasad, tapi nah kalaunya masih berjiwa ini jasad. Tapi kalaunya
nurani nang tahu itu, ilmu itu mesra sampai ke sini bengaran ruh. Kenapa? Karena nurani inilah yang mampu menundukkan jiwa, yaitu si pikir, si akal, si hati, si rasa. Selama nurani ini belum bersinar, pian pasti merasakan berpikiran, menelaah nang kada-kada hati gerunuman, perasaan was-was. Itu tanda nurani kada bersinar dan kada terisi dengan diri nang mendengar, diri nang melihat, serta diri nang tahu. Itu. Mudah-mudahan ini bisa dipahami dulu lah. Jadi jangan jauh-jauh mencari ruh. Ruh itu nyatanya si nyawa ini sampai ke sini nah selaras. Tapi pian bisa masih berbatang tubuh atau berjasad kasar ini apabila jiwa pian masih nampak atau nyata ke sini. Bukti nyata pian berpikiran, memikirkan kayak apalah tadi pagi, kayak apalah esok. Misalnya seorang pemuda, kayak apalah pacar kunang tadi, no pacar kunang tadi esok kayak apa kayaknya, no sama kita nang hidup nih, kayak apakah usahaku lah esok, no kayak apa dan kayak apa, kayak mana itu jadi was-was, kecemasan, kegelisahan. Itu berjiwa pian. Bila masih nangka itu pian belum ada roh. Karena tidak semua manusia ada roh, non roh gitu. Lah, nah ini. Lalu ketika sang nurani ini, si ilmu ini bertajalli pada nurani, nampak sampai ke sini disebut ruh, bergelar Ahmad Aminullah Ainul Haqqullah Rafiqul Ala. Lalu apa nih yang sebenarnya diri kita lah? Inilah yang sebenarnya. Itulah yang dimaksud man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Pakot aropa robbahu, pasadu jasad, ketika ia telah mengenal diri yang sebenarnya nang tinggi, nang kadakawa disentuh lah tersirat, nang disebut prop nang tersiratnya lah. Kalau tersuratnya itu ngarannya terjemah, translate bahasa. Ini nang tersirat, nang dimaksud pian Tuhan itu nah diri, nah bukan jadi Tuhan lah. Waduh, kadada di sini mengaji ilmu nang jadi Tuhan, jadi Allah, jadi Muhammad, kadada itu sesat. Lah, nang ada tuh diri nang sebenarnya kita tahu diri mau kemana, diri hendak kemana diri tuh. Jadi diri nang kada tersentuh oleh apapun jua. Yang dimaksud man arafa nafsahu pakat arafa robbahu, pakat arafa robbahu, pasadu jasad, hancurlah jasadnya. Ya jelaslah ilmu itu nang banyata sampai ke sini, nang tahu sampai ke sini. Itulah isa kamislihi sayun, kada kau disentuh. Kembalilah kita kepada telah datang. Nah surah An-Insan lah, telah datang pada suatu masa, suatu waktu dari manusia itu yang merupakan belum dapat disebut, yang bukan sesuatu, buka aja Al-Insan ayat 1, yang bukan sesuatu yang belum dapat disebut. Ketika sudah mesra kesini pian kada kau menyambat apa neng apa ngarannya kada kawa, karena setiap pandang pian kosong, setiap dengar, setiap apa yang pian dengar dan apa pian lihat sifatnya itu kosong semata.
kadada apa-apa di situ, kadada persepsi. Di mana keadaannya tuh ketika pian memandang, pian kada mendeskripsikan lagi apa yang pian pandang. Pian ketika mendengar kada pian deskripsikan lagi. Ketika pian itu deskripsikan itu jadi jiwa. Ketika pian deskripsikan nang mendengar tuh nang didengar tuh, waduh itu jadi jiwa. Tapi kalau nang mendengarnya aja tuh kadada apa-apa, kalau nang melihatnya tuh kadada apa-apa di situ, sampai turun kepada nang tahu tuh ranai bener. Adakah adakah kehendaknya di situ? Palingan inya jatuh ke nurani bepender. Bila ada pian atas salah dibubujurakannya, jangan tinggal sujud di situ aja, tinggal patuhi itu, mesra sampai ke sini nah. Beruh pian beruh, dapat dah ruh, stempel ruh tuh dapat. Nah, jaranglah ada kuliling pian Banjar cari penyampaian yang kayak ini. Rasanya kebanyakan teori aja, teori kada kok dipakai. Ini kan kita langsung ke TKP, langsung kepada pemakaian hari-hari. Dan nang tahu tuh nyata ada udah pian, kada perlu lagi pian hayal. Allah Ta'alanya pian hayal kah, pian hijai-hijai lagi kah, atau pian kukuhkan lagi kah, atau pian ingat-ingat lagi kada. Kalau nang mendengar nampak pada pian, nang melihat bang nampak, nang tahu nampak. Sampaian ke sini. Ketika itu orang itu terlepas dari segala perbuatan keji dan munkar. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Nang itu tuh dulu. Mudah-mudahan kau dipahami lah ding sanak ulun barataan. Nah, lalu itulah diri yang disebut penyaksi. Itulah yang menyaksikan segala perbuatan kita. Nang tahu tuh kan menyaksikan apa aja disaksikannya. Nah, nang itu nang menyaksikan pian kada kawa keluar dari situ di mana aja. Itu disaksikannya terus. Cuma sabuting bila pian kada patuhi, dia akan redup sehingga nurani itu tiada bersinar lagi. Nang ada tuh cuma akal, pikir, hati dan rasa pian yang menjadi jiwa pian. Dan mesranya kesini disebut jasad sebagai manusia. Dan ketika itu pian dikembalikan atau meninggal dunia, maka di situ berlaku kulun nafsin jaikatun maut. Setiap yang berjiwa mesti mengalami kematian. Nang tahu sebenarnya kembali kepada nang melihat, kembali kepada nang mendengar. Lenyap asal tiada kembali tiada, asal diri lenyap kesudahannya. Tuh kaidahnya nang asli. Nah, artinya apabila seseorang itu hanya pada nang mendengar, nang melihat, nyata pada nang tahu, nampak di nurani, tersampaikan. Nah, sampai ke sini sudah. Nah, itulah Muhammad hak atau diri nang hak. Tuh nang bulik nang. Bulik tuh yang sudah kembali, sebelum dikembalikan sudah kembali orang. Jadi apa tinggal berlaku aja lagi kita di dunia ini menselaraskan yang namanya syariat, tarekat, hakikat, ma'rifat, kata-kata teori gitu kan. Artinya kita berlakulah seperti orang biasa. Orang sembahyang ya sembahyang. Jangan umai kembapa sembahyang kada tahu di ilmunya. Umai. Aduh hai. Itu pikiran. Ini nang memadahkan awak nih siapa pikiran. Nang memadahkan nih jari nih siapa pikiran. Coba pian pandang tanpa ada pikiran. Pian kada kau lagi mendeskripsikan nih jari. Pian pandang tanpa ada pemikiran, pian pandang tanpa ada telaahan, pian pandang tanpa ada gulahan hati.
gundahan hati, pian pandang tanpa ada rasa itu, maka ketika itu jiwa tuh lenyap. Berganti dengan diri nang melihat nampak ilmu, bersinar nurani, memancar. Nah, ada boleh. Lalu ini apa disebut? Inilah tubuh suci Muhammad. Syaratnya telah melampaui jiwa. Syaratnya hening. Situ. Hening itu apa? Hening itu kadada napa kadada. Itu bujur-bujur hening. Contoh hening nang asli lah, dicontohkan, diibaratkan, diumpamakan pian guring. Nah, itu sudah. Cuma ada pertanyaan satu lah. Tanyakan lawan guru siapakah orang guring tuh nang tak tinggal apa. Nah itu Jepang nang jadi PR. Nah itu lah, chat di WA ulun atau chat di anu ulun, apa sih nang tertinggal, kursa di komen di sini di via WA ulun atau di itu yang dipesan di TikTok itu. Nah apa sih nang tak tinggal waktu guring, kan pian waktu guring tuh itu. Nah itu kada lagi diri, kada tahu di Tuhan, kada tahu di Allah, kada tahu di Muhammad, kada tahu di hamba, kada tahu di diri, bini dihiga kada tahu, laki dihiga pun kada tahu. Nah sekarang pertanyaan, apa nang tak tinggal? Beratan habis tak tinggal apa tuh? Nah itu PR-nya lah. Tanya lawan guru-guru yang ahli, atau perlu nang bebulang-bulang gitu. Ketaraan ayam tuh. Takuni. Nah, itu. Cat. Itulah. Jadi di sini kededa pengakuan aku Allah, aku Muhammad, aku apalagi Tuhan. Waduh jadi Firaun. Kadada. Karena Allah kada kau diaku-akui, Muhammad kada kau diaku-akui. Tapi disitulah kita mengalami nang bengaran Allah, nang bengaran Muhammad, nang bengaran Rasul. Mengalami dengan apa? Nang mendengar, nang melihat, nang tahu ilmu nampak di nurani tersampaikan ke sini. Mudah kalau mengaji diri nih, ada sampai tergeteng otak. Ini mengaji diri, mengaji tentang Nur Muhammad, bahayal. Ujung-ujungnya mengaku nabi, mengaku rasul. Aduh, ya Allah, ya Rasul. Banyak nih pengajian kita oleh guru-guru yang kadada tanggung jawabnya dengan baiat tertentu, beri maras, hasilnya kadada. Toh ia tetap jiwanya resah terus, gelisah terus. Bila dia orang, ikam kada tahu lawan ilmunya pang. Ikam kenapa kada sembahyang? Ikam kada tahu ilmunya. Kamu kada tahu di Tuhan jar. Sama jua nang menyambat kata di Tuhan tuh gen. Tatapnya kada tahu Tuhan hayalan, Allah hayalan, Muhammad hayalan. Nah mengaji rakam diri, nah mengaji Allah itu nama, wujud Muhammad, Allah itu nama, apalagi wujudnya Muhammad, rupanya insan. Itu mahayal Allah Ta'ala, mahayal Muhammad, mahayal Tuhan. Habis itu sudah. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abidun ma'bud wala ana abidu ma'abatum wala antum abidun lakum dinukum waliyadin. Biar perkataan ini ulama ganal, ulama nang banyak jamaah, tetap itu disebut sat dan menyesatkan. Selesai. Yang benar tuh diri nang tahu tuh nang kada kupin tolak-tolak. Nampak tuh, adalah orangnya, adalah wujudnya, adalah rupanya, adalah bentuknya. Tapi ada dua dapilan dan nampak benar. Kalau bilanya sudah berkalam di nuran pian, tuh nang diasi, bujur-bujur, ditaati, dipatuhi. Itulah disebut takwa. Maka disebutkan di Quran, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah. Bahwa mudah hidup nih.
Lah jawab PR tadi. Udah tinggal ya lah. Itu aja lah. Nah sekian lah yang bisa ulun sampaikan hari ini, mudah-mudahan bermanfaat malam hari ini ya Allah, mudah-mudahan bermanfaat. Nah itu mudah-mudahan barataan yang ada di live ini atau di luar live ini, di sini kah, di manakah lah, nah itu di dalam rahmat, amin, di dalam barokah, amin, di dalam syafaah, amin, di dalam ainaya, amin, di dalam barokah, amin, kabul kabul kabul, ahmadu amin, Allahumma akbar rabbikul ala. Salamun kaulam min rabbir rahim, asal tiada kembali tiada asal. Sudah kabul. Mudah-mudahan semuanya lah sehat selalu berataan. Ini ulun sudah hilap ini. Sebelumnya mohon halal minta reda kalau ada kata-kata di pihak ulun yang kada berkenan, tapi tolong satu ya, perhatikan nang mendengar pada pian, bukan sifat mendengar itu. Perhatikan nang melihat pada diri pian tuh, bukan sifat melihatnya, apalagi nang disifatinya. Perhatikan benar-benar keduanya itu, maka nampak nang tahu si ilmu pada diri pian itu. Lalu pian takwa di situ, qanaah di situ. Nah itu sidiknya ada, fatonahnya ada, tabliknya ada, tapi kada ba'akuan. Karena apa? Lakot ja'akum rasulun min anfusikum ajijun ma'anitum kharisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Lamnya taukid itu nyata nang sebujur-bujurnya, nang mana nang tahu ilmu pada diri pian-pian nang kada bisa mengerampet nang itu guru mursid, nang itu rasul di situ. Tapi kalau sudah nampak dan nyata, perlukah diakui undapang kada ada, itu sudah ada dan kada perlu diakui. Dia hidup dan berdiri dengan sendirinya, hayatul khayyun. Dialah yang disebut sayyidil wujud wasiril hayatil wujud lah. Nah itu ya, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad nurullah sirri wa sirri sirri fi sirrillah Allahu asma wa sifati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan takfiru bi'al zunuba wa tuslihu bi'al quluba wa tantaliku bi'al usuba wa tallinu bi'al syuba wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad nur syarif wa sholli wa sallim ala sayyidina Ahmad nur wasita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam cerdas selaras sabarata anding sanak ulun dimanapun ampian berada, mama abah ulun serta sahabat-sahabat ulun di seluruh Nusantara. Salam sejahtera ke semuanya. Rahayu rahayu rahayu. Semoga dapat keberkatan nang melihat, semoga dapat kesefaatan nang mendengar, semoga nang tahu ilmu pada diri yang sebenarnya, pada hak kita ini. Kabul, amin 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 amin. Ulun tutup labnya lah sabarataan. Ulun jeda aja dulu nah lah, ulun jedain dulu.